Yes, this is San Antonio Fiesta 2025, Northern Samar, Waray TV. Subscribe. All right. Thank you so much, Honorable Mayor Gary M. Lapid and Hermano Mayor Veronica Castillo. Meron pa tayong fireworks display.